Good evening, guys. Ro hotel o phai sokpaiha. Mairok chalaiha, sa rest kheha. Hwnkhe jang ani video editing khe tongyo. Export khe tong, editing khe paiha, export khe tong. Hwnkhe tre maha to chiha. Lengmi, kwchangmi. Hwnkhe muktwi thangkhe video export khe paiye, upload khe paiye chunai. And kwchangmo se jai khe kwchang. Yo, yu thor cham dingkhe ma tongkha. Kwchangmi. Chini Tripura hwnkhe to tongphla se tongha, fan ri se ma tongha. Chini tour tei koyek din khe painai. Hwnkhe tei kaha kok khe ang nangno sancho. Nang jodi, nang pho jodi Sikkim ni tour rok khenchu hwnkhe, bo chini agent no rom maio. Bo chini agent ni, tourist agent ni number ang ani video ni description o rinai. Hwnkhe bungno pa nangno sarinai, hotel wngsaha, bini fees wngsaha, pa sarinai. Chwngkhe buno rang jepho four person hinkhe 15,000, six person ni hinkhe 22,000, boni khe bangma brukli rate tongo, hinkhe abo salaiye nang koi jona, aborokno salaiye bungbai salaiye no phainai, hinkhe chini to besi ya, kom no tha, kom no hinwi ha, hinkhe bungbai onek swkangni mai kok salaiha, hinkhe phaiha oro, phaiye first dino chwngno NJP to Gangtok jora chwngno chini boye cab hoiha, chwngno pick up khema boye. Aboni extra 4000, mane NJP to Gangtok jora hinkhe 4000 nao. Hinkhe local o nung lakhe bo 4000 rok no nanai. Mane gari keha ni, aro nung pach jona ba char jona wngmo khe nung sharing kheye nang rilai maio. Hinkhe Gangtok jora, NJP to Gangtok jora 4 hours khe sokpaio. Sokpai khe nung ro onek time tongo, nung rest de khe nai na, aboni sarwi pho berainai. Chwng khe to aboni sarwi o beraiha, paragliding khe thaha, aini bura, hinkhe bini logi chwng thaha. Hinkhe GoPro kwrwi kha ang thami. Vlog khemo bo se, mane, ajang video nai se sa tong sio, wngkoi se kwima khe nuk tong na camera o naiya mani sa tongmi. Hinkhe tei keha kok khe, ro Gangtok o phaiye chwng hotel maiha 1400 per day. Abo room keha o nung four person ni bara ma tongya, four person ma tongnai. Hinkhe one day ni 1400, hinkhe jepho sangni 350 something abo dima rok kwlaio. Hinkhe nung je koi din tongnai aboni one day tongha chwng, hinkhe one day tongha hinkhe to, tei sa dino khe chwng khe jang Lachung ni boye phaithaha aro room ni pa check out kheye baikhoha, hinkhe jang Lachung o phailaiha. Ro pho hotel, ro hotel maimung hinkhe pa matang se, chwng tre rang rinai naiya wngtha. Abo je chwng tourist agent no chwng bung je chwngno saimo puisa, mane abo chwng riha, hinkhe aboni bisingo no bung bo hotel rok breakfast, dinner pa free o chwngno chari tongio. Bini bai, mane chwng to bono rang mut khe ripaiha. Hinkhe abo baino chwngno chari tongio, chwng le tre rang le nang le nangya. Ba hisab buju khe ripaiha bono. Hinkhe to hotel o tonglaiha. Tong tong. Hinkhe khnaio khe chi, ajang tere saka Yantham Valley o thanglainai. But kya kya se o mosto borok klaimi taklai khe, hinkhe lama block wng tongmi, thangmani thangmaya sure kwrwi, but jodi thangmai khe Yantham Valley o thanai. And so to hor bo wngha, ang sak se bok bok wng tong sio, so ang bo chunai ha, khnai phungai banlainai. Good morning, guys. Tini khe Yangtham Valley digi thanglainai. Hwnkhe tasingo chwng bachalaikha, breakfast khaikha, ready bo wngbaikha. Tang hinkhe morning ni 7 ta o khe baikhunai hinwi salaimo. Hinkhe ajang gari le start se khe tongha. Jang ang manwi rok jai khe tongo. Hinkhe to ono baikhulainai, baikhulaiye direct ajang taha borok tongmo jaga thanglainai. Nai tonglaidi and miya horo le onek kwchangha, yak se thor chamni khe ma tong sio. Kwchang sukmi. So, nai tonglaidi and video bai bre wngya ha comment khe salaidi and share khelaidi. Guys, chwng phai sokpaijakha oro borokni area o, naidi. Bo pa borok se. Onek chao, jang pahar naidi. Pura borok. Jang pho. And jang pho. To saka kalai gana. Oh. आप लोग वहाँ पे आइए आगे, ठीक है? मैं गाड़ी वहाँ पे रखता हूँ, ठीक है? Guys, first time original o mukui bai thang bai nuk tongmi onek tongthokma khe ma tongkha. Kwchang pho kwchao naidi. Pa borok se. Wow. Tongthokma wngkha. Naikhe. But thapung chuma. Jai khe lingo. So, nai tonglaidi, je phunuk mai sini nano phunuk tonai. Naithok, naithok. Guys, tolani mai saka jora himmi phaimi lingso ha ane. Oxygen se nang ha ane. Sas kosto wng tha himbo ye. Mane ta chek chu tong. Arbo tere lajang la thangmaya. And borok jaga. Mane tongthok, tongthok, tongthok. Lingbo liu. Masani siya. But feelings out of, ma hin sana out of feelings wng tha. So nang comment khe salaidi. Bo borok bre wngyo ha. Borok ni pahar view, bo view rok bre wngyo ha sakna ridi, comment khe sadi. Guys, bera lepe ha chung rosa cold drink rok nung lainai. Onek tongthok ha, enjoy khe ha onek. So, feelings ya, mane, saya sapai maya, explain khe pai maya, sa tongthok. Chwng khe tok khe bo Pepsi, Coca-Cola tong bai tong na tok. Oro jaga o. Site a khe ma dogan khe tong oro. Bo dogan yo. Ero. Mrok mrok gamo arpho ma khe mani. Yok ya ma nung nung ha. Kangsu. Ha guys, chwng bere beha tok khe. Ochi chin hotel o thang to, bre o ha salai di comment khe ye. And onek enjoy khe ha. First time and last time, tem ho sok pai no siya. But onek enjoy khe ha. Aro bere beha to hwnka khe kutok bo thang tong laio. Tei keha jaga o aro tei sisa borok bango hinwi sao, hwnkhe abo bo ye aro thang lai tongo to. So, aroni view kok nuk tonai nano. Aroni view tesa naithok phio, aroni slai. Bini mung khe Katao, oro phaima boya 3000 nao. Wow. Chwng sakani twi phai tongo. Berai paiha ro Katao o, Khanda waterfall o. Hingke to thang tonglaio chini hotel o, mai hok khoi ha sajani, bo mai rok chanai nangnai. So, room o thangwi kok sanai ha. So guys, chwng chini hotel o uchi phai sok pai ha. Sisa rest khaiye Gangtok ni boye rona rinai. Leha onek. Tokhe lunch ni boye bo chini mai twi rwphai yo ha. Bo chapai khe chwng direct Gangtok ni boye khainai ha. And video bre ong ha comment khe salai di. Mai chala gana yogo kok sanai. Hello. So, lunch khe pai ha. Tokhe Gangtok ni boye bai khunai no ha. Gangtok khe mata o sukpainai. Ai mata o suknai, jepho horni 6ta 7ta ro suknai. Hingke ro tongye. Bo nahindi. Borop ni paharo chumui bai nanglai tongha. Petha naithok khe nuk tongha. Abo miya khini, miya chwng phai pha o check post malaima aro chini GoPro layokmo. To lan thanglai ba bo. হয়েছে, হয়েছে। ধরো না, আমি একটা ভিডিও করলি ভাই সাথে। ঠান্ডা লাগছে।